dathliad byd-eang I godi ymwybyddiaeth am enedigaeth, gynamserol a'r effaith ar y plant a'i teuluoedd. Fe ges I efo mrawd yn geni saith wythnos yn gynamserol gan dreulio wythnosau mewn bybl o grud fel oedd fy mamgu yn galw'r incubator. Ar yr un uned gynamserol yn y Mynydd Bychan, 37 o flynyddoedd yn ddiweddarach, fe dderbyniodd fy nai bach dewr Emrys hefyd y gofal mwyaf arbennig. Bu farw Emrys yn 8 diwrnod oedd. Ei fywyd byr, roedd yn fywyd llawn o gariad a gofal ac mae'n ein hysbrydoli o hyd. I ddiolch am fywyd Emrys ac am y gefnogaeth a dderbyniwyd, mae ei rhieni, Gweno a Luke, yn cerdded pellter criciaeth I dŷ hafan, I godi arian i'r ysbyty yna. Mae modd I bawb I gyfrannu yn y dull arferol y sgwrs. Mae bafanod cynamserol fel Emrys yn fach o'r rhan maint, ond yn enfawr o'r rhan dewrder a dycnwch. Mae Emrys ac eraill yn ein hatgoffa o gwir gryfder. Bod gwir gryfder ddim yn cael ei mesur mewn pwysau, ond yn cael ei fesur mewn ysbryd a chariad. Diolch yn fawr.